Kwelomuhla sikuvusele sikwamukele ehlelweni kusile Breakfast Show nalomuhla kungulesine ekuseni, tinsuku-ke 11 solo sikuyo-ke inyanga yesine, inyanga yamabasa. Welcome to the program. It is going to be a beautiful show once again today, filled with a lot of information that you need to know. Nawufuna nje kwati kabanti ngentfutfuko yelive, kute-ke lokufuna salele emuva nalive litfutfuka. Kungako-ke sithi hlala nathi nalomhla ehlelweni. Bito lami nguSifiso 12 Nxumalo, kantsi-ke angihambi ngedvwa nemfombeni. Yeah, Ngoni, ngiphilile. Ngiphilile. Ngoni, how are you this morning? Ngiyavuka nami. Yeah, ngivukile. Sithemba ukuthi nababukele bavuke kahle lo mhla ekuseni kungilesine. Kubukeka kwangathi ama temperatures ehlile kakhulu kade nje lapha eMbabane, nasibona nje simo selitulu, the highest temperature kutaba kungu 16 degrees Celsius. So sekubuka kwangathi iwinter seyicalile, Mngoni. Iyacala sinyonyobela, kepha kancane kancane vele amakhadi asavele sewacalile. Uyiconfirmile umcondzisi wetenhlangothi letibuke nje tona tindzaba tesimo selitulu, Duduzile Nhlengetfwa, the Meteorological Service Director, indzaba yokuthi vele sesingena kuyo iwinter. Lo munye angasho ukuthi sevele sikuyo, even though we're not officially kuyo iwinter, kodwa le ndlela simo selitulu lesesigucugucuke ngakhona, indlela sibona ngakhona lamakhada. Uyicacisile ke nendzaba yokuthi letimvula lesitibonako seyintfo nangathi uyanaka naminyaka lophelile nalophelile ke before lo lophelile, vele seliyana nakucala iwinter, so it's becoming a norm. So bahla balimi abafake tinhlumaya, abafake emabhontjisi, lokulihlavu nje, lokuma legumes, abakufake phasi, kutawuhluma, kutawumila. Siyabacolisela kakhulu lesebabolelwe ngumbila wabo lonetsiwe ke kunatimvula letibe khona kusangena bona ke kusangena lona lihlobo, akusangena bona busika. Ngitsini manje? Kusangena bona busika, Mfombeni. Hey, angathi sekwentekani. Sithi njengoba lo muhle hlala nasi nalomhla ehlelweni, kunendzaba lesitacocisa, kunendzaba echamuka lapha ka-nature latasibukela yona, Mfombeni. Tetemphilo, njengoba solo nje sibuka tona tindzaba tetemphilo, bese sivetele ukuthi inhlangano yakamhlaba yetemphilo, WHO, solugubha nje liviki le-Global Health Week. Namhla-ke sidabe sikhulumisana nalabasuka enhlanganweni yaka-Nurture. Itolo nje bebahlangene nebetindzaba. Takhumbuleka ukuthi inhlangano ye-Nurture yakha luhla lokusebenta lwayo kusukela ngeminyaka wa-2018 kuya eminyakeni wa-2023 loluphele nga-March this year. This is the National Multi-Sectoral Framework, which is a 5-year national strategy that guides the overall management, implementation, kanye ne-monitoring of HIV and AIDS programs in Eswatini. Itolo-ke njengoba sengivetile bebahlangene nebetindzaba kubaniketa nje sitfombe ukuthi live leSwatini limephi netindzaba te-HIV and AIDS. Lokuvelile nje kulomhlangano ukuthi vele kusakhiwa luhla lolusha lomnyaka wa-2024 kuya emnyakeni wa-2028. Therefore, on the show today we'll be joined by Nurture Sibusiso Ngubane to give us an update of this framework, kanye nema-HIV latest trends and also the 95 95 95 milestone. Taba anathi nga-7:30. Ya, kanti-ke kulenye indzaba lesifuna kuyikhulumisa, indzaba ye-performance management system. Siyathi-ke ukuthi ibe kundzaba mlonyeni lapha eveni nje semalanga nyalo, kanti-ke kuthe evikini leliphelile, in fact nje with effect from Friday the 5th of April, which was lesihlanu weliviki leliphelile, yona-ke le performance management system began operating at government executive level. Loku-ke kwaconfirmwa yindvuna yaka-public service, umhlonishwa Mabulala Maseko, mabayiphakamisa ngalokusemthethweni le performance management system. Yaveta-ke indvuna ukuthi le PMS will be implemented in a staggered approach, basebenzisa ligama lesingisi lelithi a staggered approach, kuthiwa-ke with the middle management level following on July 1st 2024 and all other civil servants nje on October 1st 2024. Waveta-ke Maseko ukuthi the staggered approach was meant to allow an opportunity for further engagements with public sector associations, just to ensure a smooth introduction of the system. Indzaba-ke lesitayikhulumisa nyalo, makugabanca 5:30, sitawucocisana naWendy Shongwe. She's the deputy director under the Management Services Department etiko-ke laka-public service. Tasichazela nje kabanti ngayo introduction yayo le PMS. its launch. Sitawubuka addressing the concerns labekhona from sive semaSwati, particularly civil servants, regarding inadequate working tools. Lesekube indzaba vele leyibe pressing issue. We do want to look at some of the benefits and objectives of the PMS, as well as the measurement of managerial performance, njengoba kungulenye yema-pillar latawu addresswa ngiyo le PMS. Utasichazela kabanti ke umcusi masichumana naye via a video link makugabanca 5:30 nyalo ekuseni. Ngayindzawo lesikhathi sitawubuka tindzaba letihamba embili emaphephandzabeni elive. Alright, asicale sibuke i-Times of Eswatini kuleto letihamba lomuhla kungilesine. Leading headlines: Mhlabubovu chieftaincy dispute, Liqoqo fines Chief Lembelele 10 cattle. Luyengweni chief accused of failing to obey rulings by King Sobhuza II and King Sobhuza III. More on page 2. Kuletinye letihamba embili: consider Master 900 ban, ngekusho kwa-acting NATCOM utshela emalunga ephalamende. Kanti kuletinye: 3.5 million emalangeni claim, head teacher sexually violated me for 5 years, ngekusho kwe-bursar. Kanti kuletinye tihamba embili: woman tells masters probe she blew 96,000 emalangeni in a week. Sibuka temidlalo lethamba embili Times of Eswatini lomuhla ekuseni kungilesine. Indzaba legijima embili: as MTN Premier League reaches climax, PLE in venues dilemma. So-ke Wanderers, the current state of the Mavuso Sports Center unasi-ke lesibonakala lapha etitfombeni. It is a bit of a dilemma for the Premier League of Eswatini. Wanderers match has been postponed, or rather the postponement of the Wanderers match beat fails Giants in Rega Langa double header. This one speaks to a very, very huge challenge. This is the story of the Premier League of Eswatini, which has been battling a huge challenge in securing venues for the week 21 round of games, which have been slated for the upcoming weekend. Kanti-ke kulenye indzaba: six have been arrested in Fleurs murder eJozi. Six suspected or rather they were arrested yesterday in connection with the killing of South African footballer Luke Fleurs, who was shot when his car was hijacked in Johannesburg last week. Confirmeke ngemaphoyisa aseNingizimu Afrika. Yellow Saturday at Kalanga, according to Pat. The Premier League of Eswatini football manager Pat Vilakati says the Yellow Saturday has been penned for the Kalanga Technical Center. Sike US$50,000 for gold at Olympics. Sibuke Eswatini Observer kuletihamba embili: telling the Eswatini story. That is the Minister of Tourism and Environmental Affairs, Jane Mkhonta, during an interview with CNBC Africa's Godfrey Mutizwa. This was at the ongoing WTM Africa show in Cape Town. Kuletinye letihamba embili: government warns of pink eye outbreak. 24 cases reported in Lubombo. Four schools send pupils home. The minister says do not send children with symptoms to school. In other news, a loveless couple refused divorce. Eswatini Observer temidlalo: future with PLE is uncertain as Makhanya's contract has not been renewed. Exco feels it is, or rather will be irregular to renew his contract. CEO willing to engage employer in respect of the renewal. Incoming Exco to decide his fate. He's going to wait until his fate has been decided by the incoming Exco. Stalemate on Dominic's contract. There is a stalemate at Sigwaca House regarding out-of-contract Sihlangu head coach Dominic Kunene, who is yet to renew his vows with the Eswatini Football Association. Yellow doubleheader at Kalanga Technical Center this weekend. Story lesesivela kwesibili: this weekend will be a yellow Saturday as the Premier League returns with exciting encounters Kalanga Technical Center. Indzaba yekugcina kubuka nje ema-game latawuba khona kule mpelasonto, njengoba ama-fixture sevele abekiwe lapha. Igame yekucala itawuba kusasa, kutawudlala i-Ilovo versus i-Denver Sundowns. Eswatini Daily News kulethamba embili. Minister of Housing and Urban Development says rally behind Mankayane town on King's birthday celebrations. And in other news, Eswatini should use the 2002 trade agreement with India. Kuletinye thamba embili, stakeholders unite in combating crime and accidents at Metula. Sibukete emidlalo khona ku-Eswatini Daily News. Indzaba lehamba embili, it's make or break for Swazi Bolt. No universality slots in the Olympic Games this time. The country's fastest man, Sibusiso Matsenjwa, has to qualify outright for the upcoming global spectacle, which is scheduled for Paris, France. Security Force Derby this Saturday in the Premier League of Eswatini is going to be a thriller of a match that is going to spoil a lot of football fans. 6 arrested for hijack killings of Chiefs defender makes the last leading story there. Kanti-ke sediphetha lapho lethamba embili kumaphephandzaba elive. Sikuthela nje amalanga la imfica kuphela kutsi kuvele kube njalo emankayane kunyathele emakhosi isilo semhlaba siyadalwa bekunene. Sengiko nje indzaba lenkulu etaba ngidzaba mlonyeni lesevele nje kadze yaba ngidzaba mlonyeni. Langa lelikhulu leli Mnguni, lapho khona sive sihlangana khona sito celebrate inkosi yelive, His Majesty King Mswati III. We're looking forward to this day, 19th April, next week Friday. Yes, sekusele amalanga lamancane kakhulu kepha sethemba ukuthi 56 years. Wakhula ngentuthuko Mbangazitha nangamambala. Onkosi asibahlele emakethe, sitawubuya sithathe indzaba tesiswati masinyane. Be sure to catch Business Watch every Wednesday between 2 p.m. to 3 p.m., where we feature the latest updates on business news, market trends, and exclusive interviews with industry leaders, as well as insights on emerging small and medium enterprises in the commercial sector. Business Watch, your business leader. Kunjalo masonto amahle kunathi lesa. Sabatandi ukuthi njengaloku sivile sive sitikhulume. Sibize sinivusele sinimukelele ntsandza kusivulela nati tindzaba tesiswati. Litiko letemabhizinisi nekutsengiselana lihlela kubeka likomidi lelitawubuka kutsi tingaciniswa kanjani tekutsengiselana emkhatsini kwelive leSwatini nelendiya. Lokuvetwe indvuna yelitiko letemabhizinisi nekutsengiselana umhlonishwa Mancoba Khumalo nayemukela bosomabhizinisi labenta imisebenti yetandla lebekadze bangenele umbukiso wetemabhizinisi eveni lendiya, iSuraj Kund International Mela Crafts Fair, emahhovisini enkampanini yahulumende lekhanga bahlanyeli timali eMbabane. Bosomabhizinisi labenta imisebenti yetandla lebekadze bangenele lo mbukiso enyangeni lephelile basikhombisa. Indvuna yetemabhizinisi umhlonishwa Mancoba Khumalo itsi tisengatfutfukiswa tekutsengiselana emkhatsini walamave lamabili. Sivile-ke lokuthi lamhla tikhala lesinato ukuthi bantfu bahambe tim-50 kulo mnyaka lesuka kuwo noma-ke kule fair lesuka kuyo bekuhambela bambalwa. Sitawusebenta-ke lokhu ukuthi vele sithi sebenzise tonke letikhala kuze ukuthi babe baningi labatfola lamathuba ekuyokhangisa lokhu labakwentako. Lesikutsandzako ngalokhu ukuthi akusiko nje kukhangisa kuphela, kepha niyafundza nakulabanye kwekuthi bentani bese senibuya nebuciko lobusha. Lesikutsandzako-ke kuloko ukuthi live laseNdiya sasayina nalo sivumelwano sekuthengiselana, i-trade agreement. Kepha-ke le trade agreement lena kusenemgamu lomude lofuna siwusebente ukuze ukuthi lokhu tekuthengiselana kithi nabo tithi kudlondlobala. Lesikwethembisako-ke ukuthi sitawucala ngayo le handicraft, sibuke lokhu ukuthi sibasupporta kanjani ukuthi lapho sebente khona. Mhlambe timakethe eNdiya nalamanye amave, siba sikhone lokho ukuthi bakhone lokuthumela letintfo tabo. Loncusele live leNdiya kuleli, Ram Prasad, uthi lihhovisi lalela live likulungele kucecesha bosomabhizinisi bakuleli bemisebenti yetandla futhi bangabaletha nabocwephesha kulolu hlangothi lwetebhizinisi kute kufundzisa emaSwati. In the field of capacity building, entrepreneurship, training. And if you want people to come from India here, again, that can be arranged. Bawinile Msibi, longulomunye wabosomabhizinisi lebekadze bangenele lo mbukiso, ubonga kakhulu kuhulumende wakuleli kanye naseveni leNdiya. Sifundzile nje kwakhalela eminye imisebenzi yetandla lehlukile kunaleli siyakhako thina. Naloko ukuthi-ke tindlela le ndlela nje labaphila ngayo nayo isentile sakubona ukuthi emave lamanye aphila kanjani, naloko ukuthi sikhone-ke ukuthi sikhulumisane nalabanye emave alasuka la e-Afrika lenta yona le misebenzi yetandla. Indvuna kanye naloncusele live leNdiya bavumelene ukuthi kufanele kubukisiswe ukuthi yini lenye lengentiwa kulesivumelwano setekuthengiselana salamave lamabili kute kutfutfukiswe iminotfo yalamave. Etindzabeni teSwatini TV, kubika Nelsiwe Nhlangamandla, nginavuma inkhosi Ndzinisa eMbabane. Basabambe kuba ngumphathi wamaphoyisa Lydia Dlamini uthi kusuka ngenyanga yeBhimbidvwane kulomnyaka kuye enyangeni yeNdlovulenkhulu abengu-283 emacala ekugagadlela labikiwe, lokukhomba kwenyuka ngalokungemashumi lamabili ekhulwini nakacatsaniswa nalawo eminyaka lophelile. Dlamini abekhuluma emkhankasweni wokulwa kanye nekuvikela bucala lobanjwe ngemaphoyisa ngaphansi kwenkhundla yakumethula. Ngekusho kwembiko lobambe kuba ngumphathi wamaphoyisa Lydia Dlamini, angu-94 emacala ekugagadlela labikiwe lenteke kaHlathi kusuka ngenyanga yaBhimbidvwane eminyakeni lophelile kute kube inyanga yeNdlovana kulomnyaka. Dlamini utsi emacala ekutibulala lapotwako velonkhe avama lokungenani kuba ngulasihlanu evikini lilinye. Kulo mnyaka sesirikhode, mangikulo mnyaka kusuka kuJanuwari kube kumanje, sesirikhode 283 kwemacala ekudlwengula, ema-rape cases evelonke. Loku-ke akhule nga-20% masiwacatsanisa neminyaka lophelile. Sicela lokuthi lamakhaya nyalo bomake mabahamba bangabashiyi bantwana babodvwana. Sekuyingoti ngisho kuthatha lo mntwana wa-2 years umbeke kamakhelwane. Kule period ya-January to March 2023, kusho ukuthi kulo mnyaka sibe na 17 kwema-cases ekubulawa under Hlatikulu Police Station, lang 16 kwaba yi-attempted murder. Siboneke mhlawumbe ukuthi ayehla, yehlile nga-1.9% eminyakeni leyedlulile. Lobekamele indvuna yelitiko lemisebenzi lemikhulu nekutfutsa lekunguMandla Njalintjali utsi kusondzela kwetindzawo letitsengisa tjwala dvute nemgwaco kubeka impilo yesive engotini. Letindzawo tiyadzinga kukhwesha dvute nemgwaco. Kumele sisuse emakhaya la savele akhe ekhatsi emgwacweni. Sitawucela kuboba betikhulu ukuthi babuke lokuthi nabaniketa tindzawo kunaniketwa emigwacweni. Pedestrian must ensure that we wear bright clothing as the winter season is upon us. Indvuna yelitiko letinkhundla nekutfutfukiswa kwato, umhlonishwa Sikhumbuzo Dlamini, itsi eluhlelweni lekufaka litiyela lelisigaba lesingu-500 wemakhilomitha emigwacweni yakuleli sifundza saseShiselweni sitawutsatsa cishe ihhafu kule migwaco letawakhiwa. Dlamini uncuse sive kutsi sitiphatse kahle emigwacweni, intfutfuko ingagcini letsabubi. Kule tinkundla tiyashiswa, National Commissioner, siyabonga lokuthi kuba khona kwenu kwasibuyisa simo eveni, kwenta kutsi tingalimali tonke takhiwo telive. Yalimala eNgudzeni, walimala Methula naletinye futhi eShiselweni. Sesivele sicalile siyadakha kulamaviki letako nje, asavele awadiwe ama-contractors, uyavuka Ngudzeni ngoba inkundla lencane. Sesivele kulomnyaka losetulu sivele sawadile, uyacala yokwakhiwa. Umbiko wemphatsi wamaphoyisa uphindze waveta kutsi nakucatsaniswa letinye tinhlobo temacala letenteke lonyaka nalawo lenteke eminyakeni lophelile, kugcekezwa kwetindlu kwehle nga-9.1%, kwebiwa kwetimoto kona kwehle nga-48%, kantsi kwebiwa kwetintsambo telutfusi kwehle nga-36%. Lobika-ke tindzabeni teSwatini TV nguThando Kuhle Mdluli, ngikumethula. Imvula yelitiko letindlu nekutfutfukiswa kwemadolobha umhlonishwa Apollo Maphalala itsi kuphathwa kahle nekutfutfukiswa kwemadolobha kusemandleni elitiko kanye nebaphatsi bemadolobha. Utsi tinengi tinkinga letifanako emadolobheni kepha uma kufuneka intfutfuko lekhonsako nalete tikhala emkhatsini kwetindzawo letisemakhaya nasemadolobheni kumele kubanjiswane kwakhiwe imikhombandlela letawuletsa lusito esiveni ngendlela le. Hulumende awo wonke ucharge litiko letinkhundla lokuthi lead process yekuthi sihumushe, noma maybe angasho ukuthi sihumushe, angithi si-execute, si-operationalize chapter 13 we-constitution loluthi kufuneka i-system yinye le-country wide ye-local government kuto-reduce le ndzaba ye-rural urban dichotomy noma lokwehlukana kakhulu emkhathini wetindzawo letisemakhaya naletisemadolobheni. I think loko-ke i-provision ye-constitution, which is what litiko lakatinkhundla, I think, sebaku-launchile betindzaba bebakhona babona sive satiswa lokuthi kucala i-process le lenjalo. Sine-ke njenge-urban local government sine stake lesikhulu kuleyo nto leyo ngoba sivele sika local government sine lecishe nyalo i highly regulated, so kufuna si participate kuleyo process nasesibitiwe lokuthi asiparticipate. Itawuba nje imihlangano ibe mningi because that's going to be a long process and kusaboniswana kwanyalo kude neformula leseyiphumile ukuthi sitakusebenta kanjani, but tikhona tindzaba leti cross cutting lengithi-ke satiyithola ngesikhathi sihambele emadolobha. One of them i-availability yemhlaba for local authorities to do public private partnerships ngoba i-sustainability ye-funding yemadolobha is really at stake now nawubuka lokwekuthi cishe i-reliance yethu sonke njengemadolobha ikuma-rates, kanti akhona ama-projects lamanye mhlambe langaletha i-relief kule ndlela timali tethu lesititfola sitisebentise ngayo. So I think litiko-ke lisitawuya lohlala phasi likusebente loko ukuthi how do we make the processes easier for local authorities that want to engage on viable and feasible PPP projects. Inhlangano yakaNurture ihlanganise tinsatseli ngenhloso yekutichazela kutsi inhlangano yaka-Global Fund idlala yiphi indzima ekusekeleni kulwa nesifo se-HIV. Umhlangano ubanjelwe ehhotela le-Hilton ngalesithathu. Injongo yalomhlangano nebetindzaba kucacisa kutsi timali taka-Global Fund tisebenta njani eveni ekusiteni tifo letifaka ekhatsi sifo sembuzulwane, sifo sesifuba sengati neligciwane le-HIV. Inhlangano yaka-NHI isebentisana nenhlangano yaka-Country Coordinating Mechanism, kantsi umphatsi wayo Dr Advocate Dlamini utsi betindlu tetindzaba badlala indzima lenkulu ekuhambiseni lwati, kumcoka-ke kutsi bahlangane nabo kute bahambise lwati lolungilo esiveni. Betindzaba bamcoka kwatisa sive kokuthi sentani, sikuphi leni, nangaphandle kokuthi betindzaba kufuna bente lo msebenzi lawo nabo betindzaba phela baphindze futhi babe ingcenye yesive semaSwati lenaso fanele kusasa basitakale ngalolu sito lo. Losabambe kuba ngumcondzisi wenhlangano yakaNature Dumisani Kunene utsi kumcoka kutsi basebentele ebaleni bachazele sive kutsi timali labanikwa tona tisebenta njani. Sisebenzisa netimali tebantfu tibe kuhamba laba sithemba ngetimali tabo kutsi singatisebentisa kuze kutsi sisite kutsi sichubeke nalolu hlelo lwetfu lwaka-HIV naka-TB nabo-malaria. Kumcoka lokuthi-ke sikhulumisane nabo betindzaba ngoba ngabo labangasikhulumela le ngaphandle, ngabo futhi lesingeva ngabo kutsi lo msebenzi uhamba njani, because lokhu kukhulunywa ngilaba betindzaba kube kuba ngiyo le reflection yalo msebenzi lesiwentako, kusho ukuthi kuba sibuko. If betindzaba bangakuva kahle, bakhuluma kabi, then bese sekusiniketa umsebenzi lomkhulu ukuthi bese siphinde siyochaza, kanti uma sicala nje nabo phansi sibaniketa le information lebayidingako ngesikhathi, babe aware ukuthi sentani, kuba lula lokhu sinase babona le tinfo ngaphandle bese bayathi ukuthi, "Oh cha, kusho ukuthi lokhu bekukhulunywa lemhlanganweni lo." Inhlangano yakaNature ide indlela letawusebenta ngayo kuya embili lekustrategy kwanyalo njengoba siphele nyakenye ngenyanga yeNyoni, kani-ke sikhwama saka-Global Fund sisekela labanaso-ke strategy. Etindzabeni nginguGiyani Msibi, ngisehhotela le-Hilton Inn eMbabane. Maxwell Nkambule longumsolwa ecaleni lekubulala somabhizinisi wamakhumbi lamikisa sive kulamanye emave Jomo Khumalo uyasiphikisa sijubo senkantolo lenkhulu lesivumela umbuso kutsi wente tichibelo emacaleni lasikhombisa kulalishumi labhekene nawo. Loku kuvetwe ngummeli wemsolwa Advocate Lucas Mazia ngesikhatsi kubheke kutsi Nkambule yetfule bufakazi bakhe kulamacala labhekene nawo. Advocate Lucas Mazia lomele umsolwa lokunguMaxwell Nkambule utsite lesijubo lesikhishwe lijaji lenkantolo lenkulu ticheme eDlamini ngemsembuluko sebasibukisisile bangilabamelele umsolwa Nkambule baphindze futhi bathathisa nakuye umsolwa uthi babese bayavumelana kutsi abahambisana nalesijubo senkantolo. Advocate Mazia akatiniki tizatfu tekutsi kungani bangahambisani nalesijubo kodwa wafakalisa kutsi litawutsi litangakapheli leliviki batawube sebatifakile tizatfu tekucela kutsi sibukete lesijubo senkantolo lenkulu. Lesicelo sekubuketa lesijubo selijaji Dlamini ngekusho kwa-Advocate Mazia utasifaka enkantolo yemacala andlulisiwe i-Supreme Court of Eswatini. Advocate Mazia utsite kutawutsi natinge-24 enyangeni letako batawuvela embi kwelijaji Ticheme Dlamini kunika sitfombe inkantolo lenkulu kutsi lichube kanjani lelicala enkantolo yemacala landlulisiwe. Ngesikhatsi lenta lesijubo lijaji lenkantolo lenkulu Dlamini wathe lokuchibelwa kwalamacala kute lakutawuphatamisa khona umsolwa. Letichibelo beticelwe ngumbuso tifake ekhatsi kutsi eceleni lekucala lekubulala Jomo Khumalo kutsi ligama laXolani Nkosi losolwa ngekudubula abulale Khumalo kufakwe kutsi Nkambule lelicala walenda ngekubambisana naye Nkosi. Lokhu kulandzela kutsi bekukadze kutsiwa lelicala Nkambule walenda ngekubambisana kanye naSenzo Sithole lowabese uphendvuka fakazi wembuso. Umbuso wacela kutsi kulungiswe kufake neligama lekutsi umsolwa bekahlose kubulala Khumalo kunekutsi wabulala Khumalo ngenhloso. Umbuso bowucele nekutsi licala lesiphohlongo lemfica kanye neleshumi ahociswe. Esicelweni sekuhocisa licala lesiphohlongo kanye nelemfica, lijaji leticelo laticitsa ngelifasitelo. Lijaji Dlamini litsi lokhociswa kwalamacala umbuso ukujakile kukwenta. Lijaji lathe inkantolo lekumele ikhiphe sijubo lokufaka ekhatsi kutsi ayahociswa yini lamacala labekwe fakazi wembuso Senzo Sithole. Lijaji litsi lesijubo salo sifaka ekhatsi nekutsi licala lelishumi lekwephula umtsetfo wekuphuma nekungena kuleli leselibhekene naNkambule kuphela, kanti esikhatsini lesengcile belikadze libhekene nemsolwa kanye nafakazi wembuso lokunguSenzo Sithole. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla, Nginathemba Shabangu sisenkantolo lenkulu. Kutemidlalo ingijimi lihamba embili kuleli Sibusiso Swazi Bolt Mathenjwa sewubhekene nebulukhuni ekutfoleni lithikithi lekuyongenela imidlalo yema-Olympics latawubanjelwa eveni lase-France ngenyanga yaKholwane kulomnyaka. Loku kulandzela umthetho lomusha lobekwe ngiyo lenhlangano lengamele kudlalisa imidlalo yema-Olympics emhlabeni mayelana netikhatsi lekumele tishaywe tingijimi kute tikhone kuyongenela lemidlalo. Kuma-athletics umgijimi wethu lomkhulu Sibusiso Mathenjwa Swazi Bolt lo specialize ku-200 meters. I-qualification cut-off yakuma-Olympics ithi 20 seconds point 16. Kusho it's 20.16 lekufute kwekuthi umgijime noma kangcono kunaloko ukuze uwaqualifyele lama-Olympics. Sitokhumbula sonke-ke kwekuthi i-national record yala ekhaya leyatfolwa nguye Mathenjwa eTokyo kuma-Olympics lendlula beyithi 20.22. Kusho ukuthi-ke leso sikhathi leso nje uma ngibeka nje nyalo asiwaqualifyeli ema-Olympics latobe ase-Paris. Kumcoka-ke lokho ngoba kuyasikhombisa lokuthi yena Mathenjwa kuze akhone kuya kuma-Olympic Games kutofane kwekuthi aphindze ayibreak le national record. Nakhona lapha-ke lokungazuthi kunako lokusiwarisha kungukuthi bavete ema-events lamathathu kuphela labatokhona kwekuthi ba-offerishe ema-universality places. Kuna 100 meters, kube na 800 meters, bese kuba ne-marathon. Lokhu kusho-ke lokho kungukuthi le 200 meters la specialize kuyo. Swazi Bolt ayikho kuma university places. But to be honest, we need more investment than we are doing currently. We need far more investment. Bengibala nje kuleli viki leliphelile, ngikubalela nje engqondweni kwekuthi Sibusiso Matsenjwa, how much support has he been given kusukela ngena program? Ngiphuma nenombolo lecishe ifika ku-5 million lese sekasupportwe ngayo Swazi Bolt to where he is today. He's the top athlete in the country. He holds the national record. We have spent 5 million, but it is still not enough to meet the qualification standard for the Olympics. Sitibeka lapho tindzaba tetfu tesiswati lomhla ekuseni. Emva kwelikhefu, Sifiso utabacocisana na-Deputy Director etiko laka-Public Service nge-PMS. Kude lesinye isikhathi ngaphandle kwalesi. Abaresearche, bafunze. Being risky, it means ukuthi nalokuwa kwayo kulula. Nathi kufuna sente ukukhicita lokusembili. Renewal of TV licenses for 2024 is now open. Here is a quick reminder. A viewer's TV license costs 180 emalangeni per device. Other accessories such as decoders and set-top box cost 50 emalangeni per device. For traders and repairers, TV license costs 300 emalangeni per business area. And now, to pay your TV license, use these following methods. You can use MTN Mobile Money with the number 76222000 or dial *007*3*7#. Or you can use Eswatini Imali. And you can pay our TV license at any post office in the country. Another option is you can use any Nedbank branch using our TV license account number 11990043037. Don't forget, when paying for your viewer's TV license, reference with your PIN at all times. And when paying for a retailer TV license, reference with your TIN at all times. For more information, call us on 7802 4543 or 34050163 or 34020879. And you can send us a WhatsApp message on 76222000. Be sure to catch Business Watch every Wednesday between 2 p.m. to 3 p.m., where we feature the latest updates on business news, market trends, and exclusive interviews with industry leaders, as well as insights on emerging small and medium enterprises in the commercial sector. Business Watch, your business leader. It's 33 minutes after 6. Sifuna ke nyalo ukukhulumisana na Wendy Shongwe, long Deputy Director we Management Services under the Ministry of Public Service. Sifuna nje ukucocisa indzaba leseyibe ndzaba mlonyeni isikhathi lesidze kancane, indzaba ye-performance management system. It's a very interesting topic. Lesethemba ukuthi umcusi utasichazela kabanti ngayo lomuhla. A very good morning to you, Wendy. Welcome to the program. Thank you very much indeed for connecting with us nalomhla ekuseni. Ngisakuvusela nje, my first question kungaba ukuthi can you share with our viewers maybe the recent decision lentiwe nguhulumende mayelana neku-implementwa kwayo i-performance management system? Siyabonga kakhulu, Mnguni. Sivusele kuwe, sivusele nesive sonke. Ikakhulu tisebenti tembuso. Uteka yona Mnguni indzaba mlonyeni. Uhulumende has indeed taken a deliberate decision to implement the performance management system, which is a results-oriented planning tool that seeks to translate overall policy into results. Loko kushoni ke Mnguni, kusho ukuthi tonke tisebenti tahulumende setawukhona kuhlela kahle umsebenzi wato, tati ukuthi nange ma-working tools or resources ladzingekako, futhi tisebenta under which standard operating procedures. Loko ke kutawusenta lokuthi nembala na mandate lesinikwe yona ukuthi let us inculcate i-excellence in government operations iyenteke, Mnguni. Maybe useselapho nje, could you provide maybe some insights really into the historic event where le PMS iphakamiswe ngalokusemthethweni? Ngiyakhumbula ukuthi betisihlanu inyangeni yamabasa, sho sokuthi nje kulo lesihlanu lesibuya kuye, last week Friday. What significance does this hold for hulumende as well as the public service now that it has been officially launched? Siyabonga, Mnguni. It was actually launched on the 4th of April eHilton. Kwakuyingcayizivele. Sabonga kakhulu silitiko latase public service, sayibona an overwhelming support from all our stakeholders, lokufaka khona baphathi bahulumende, the portfolio committees, ama development partners, ngawuthi wonke nje lo involved lesisebenta naye. Lokho ke kusho ukuthi vele sekude lomunye nkwemnguni lo wengca lo, uhulumende uhlele ukuthi ayifake le PMS in a staggered approach. Icalile nje ku executive yahulumeni, lokhu kungu-April kanjalo. Sitawuchubeka nga-1 July, lokusho ukuthi nakucala ikota yahulumeni bangene bonke labaku management or middle management level, and then nga-October kungene wonke ke lo sebentela hulumende lo at operational level or the workmen's group. Lokho ke Mnguni kuyasinika lesikhathi sekuthi noma ngabe kukhona tingcingwana lapho bekungakevakali kahle, sichubeke siphindze sichaze lokuthi cha, leli lithulusi lelitawusenta ukuthi sisebente smarter than harder in the public service. That smarter than harder. Sithi indzaba lana nasicala ukuthi undzaba mlonyeni lo. Lo mbuto wami wesithathu, ngiyabona lo ukuthi ngilenye yetizathu letente ukuthi nangemambala kube i-topic of conversation, particularly ku civil service, concerns raised by civil servants regarding particularly the inadequate working tools have been a pressing issue, particularly around this development. How has Litiko of Public Service responded to these concerns within the framework of the performance management system? Uteka yona mbamba, Mnguni. Ema concerns avelile etisebentini tembuto mayelana nema working tools or ema resources kuthi awesiko lanele. Kepha ke Mnguni, ndakubeka maybe kufane nembuto kwekuthi yes, akukeneli, kepha uhulumende umile namuhla, uyasebenza. Ngathi kukhona lawo ma resources lesisebenta ngawo. So kumele ke sikhombise i-accountability kuloko lesithenjwe ngako nguhulumende in terms of ema resources. And lesikubukile ke ukuthi ngale PMS ngiyona itasisita somehow, singasho ukuthi it will be a diagnostic tool in the sense yokuthi when you have planned properly, utawukhona lokuthi uvele the gaps ukuthi nemambala kushoda kuphi, kangakanani, and then lokho ke kuyawasita ama decision makers ukuthi ente ama decisions lafanele kuthi la ngathi kunesikhebesi, sisivala njani. Encenye ngoba ngisenje nangifundza ngawabona lama pillars awele PMS ukuthi just like any other framework, imcoka i-planning ne-monitoring and measuring and evaluating. So. The question then becomes, what are the primary objectives yole PMS, and how does it aim to improve the planning, one, two, the monitoring, three, the measuring, and maybe asithi the evaluating of the performance of those in the public service delivery sector? Siyabonga kakhulu, Mnumzane. Ema primary objectives ale PMS kutsi ema individual employees aguideke, kanjalo nema teams, ukuthi awu execute kanjani umsebenzi wabo, ngoba nje nawukhonile lokuplana, uwati ema standards, njengoba isivetele nje i-research, Mnguni, ukuthi when employees are involved in the day to day responsibilities, ngidawuthi somehow ba involved kule decision making ukuthi the ultimate umkhicito uphuma njani. Le employee engagement iyakhula, kanjalo ne job satisfaction ikhule, kube lula ke lokuthi vele bese sesiyabona ukuthi wo nangu lo ngathi udlala lichaza lelibonakalako, nana naye utawurewardwa njani, naloyo ke longazi ukuthi maybe usadzinga kusitwa, senda njani in terms of improving leyo performance. So in essence, kutawubonakala ukuthi how do we determine the value add ye-human capital in both qualitative and quantitative terms, and also foster the employee engagement ne-motivation nje etisebentini takahulumende. Another, I'd say pillar lebe interesting yindzaba yokuthi litiko selihighlightile ukuthi i-PMS itawuba nayo i-influence ekuthenini ema-funds ahulumende atawusetshenziswa. Indeed, how will government funds be used? Could you elaborate maybe on how this system impacts resource allocation and decision-making processes? Uqinisile, Mnguni, ukuthi njengoba sesike sachaza nje ukuthi in the course of execution sekuyabonakala kwekuthi kumbe tisebenti tsite kuyinye function atikhoni maybe kuyenta kahle, sekutawubonakala ukuthi yini imbambambamba ledzingekako. Is it material resources? Is it i-budget enough yini? So siyabona lokuthi kuto tonke lama plans ahulumende kutawuthetana kakhulu. Le PMS itawusita ukuthi kubonakale le synergy, kubonakale lokuthi wo vele la kuyasetshenzwa, enhanceke vele lendlela nje we currently do our business, i-accountability nema outcomes ethu singihulumende, ikakhulu ne-impact, kubonakale nje, Mnguni, lokuthi vele kahulumende kusetshenzwa ini, ngoba labanye vele baye bacabanga kungathi akusebenteki kahle, kani kuyasebenteka, sekuthi nje kuyadzinga vele ukuthi silungise lapha nalapha ukuze sive sitokulo. Siyathwalwa ukuthi nisacala nje kwi-implementa, ngathi nicala ku-exco level, bese-ke it's going to trickle down into everyone else. I suppose that begs the question, particularly under the pillar measurement of managerial performance, how does this program or this framework facilitate engxenye the measurement of managerial performance across different hierarchical levels within government departments? Le performance management system lena, Mnguni, it's applicable vele across government. Ngawuthi from the highest position in the hierarchy to the lowest. So lokho ke kuyakhomba ukuthi kutawuba ingcingwana lenkulu emsebentini i-communication, Mnguni. Lokuthi lona lowenta lo msebenzi nalona lamphethe bayakhona yini ukukhuluma. Ngibekise nje, mine ngingu analyst, nase ngibona ukuthi hey, uyathi ungazuthi kukhona lokunga lengingasakhoni ukusebenza kahle ngakho, ngikhone ku-approach abaphathi bami ukuthi uyathi maybe if we could get maybe a software, ngiyabekisa, lesitawukhona ngayo kumepha. Ema-workflow processes kutawusebenta, kutawenta maybe sisebente faster. So I think lokumcoka is the rapport that will be there between baphathi nalabo lababaphethe, kusebenteke kuye. Ngiyafuna lokuva the priority and replacement of previous systems, I'm sorry, ngoba nakungena i-development lensha, kusho ukuthi khona lebevele ikhona. The implementation of the PMS as a major priority, that is something that has been emphasized, and that it replaces the current annual appraisal system. What are some of the key limitations of the previous system, Wendy, and how does the new PMS address these shortcomings? Siyabonga, Mnguni. Sayenda i-situational analysis with the current appraisal tool. Tisebenti tembuso takuveta kutsi atijabuli vele ngalo lelithulusi leli selisebenti, ngitawutsi lebe selisebentisa itolo, ngoba vele leli selingenile. Le subjectivity element beyibonakala ikhona kakhulu. Ukhandze kwekutsi le process is often rushed, engcenye sekufuna kuvalwa sikhala tsite, we hastily igcwaliswe ema-performance appraisal such that akusabonakali lokuthi usuka lo mnyaka nje solusebenta njani lo muntu sesiyigcwalisa nyalo kumbe sekunguNovember. Kanti le PMS le itawukwenta lokuthi on a day to day basis, even the planning process, it's quarterly, niyakhona ukuthi review if sekunema priorities lamanye. So vele tisebenti tembuso betibukile ukuthi atiyitsandzi le system, atisayethembi le appraisal system, ngitawusho njalo, and yayide maybe vele ne-proper mechanism for reviewing it. So lena ke konke lokho kubukiwe lokuthi ayi, ngitawuthi ayi-cancel out the flows lebekakhona kulena yayitolo, such that kutobonakala ukuthi it is more objective and it is based on naku lengiqashelwe kona, angakubambi eceleni, Ngoni. Ngiyalithanda lo ukuthi to make sure that it is more objective and that indeed it looks into the fact that you're really doing what you have been employed to do. That begs the question then, in terms of transparency and fairness within the system, Wendy, sivile ukuthi litiko liyayiveta indzaba yokuthi yebo, i-PMS is designed to be transparent and fair, which I believe is some of these other things that are making tisebenti ukuthi tibe nako kwesaba. We have seen ema programs la lababede kahle le transparency ne fairness. Engcenye ungasichazela ukuthi engabe le system lena itawu-ensurisha njani the recognition of good performance, one, but also while managing non-performance effectively? Siyabonga kakhulu, Sifiso. Le system lena, the fact that sonke lengitawuthi si involved la msebentini, siyakhona ukuthi sihlale phasi siplane ukuthi lo msebenzi lo kule kota lengibekise sitawenta njani, naku lesikudzingako, kutawubonakala ukuthi naku lokushodako, and then sikanye kanye siphume nelikhambi. La kuyo ke le system ku-built lokuthi vele abantu ngeke baye ngenhlanye ngoba basiwe emanti. Kukhona maybe lotawukhandza ukuthi i-performance yabo maybe remains substandard, so ikhona i-performance improvement plan letawuba khona, asitwe loyo lodzinga lusito. Kanjalo ne-employee assistance program itawukhona ukuthi inike a broad spectrum assistance ukuthi sonke phela asibe on the same page in terms of our performance, kuze sibone ukuthi nemambala we uphold productivity kahulumende. Ngibekise nje lokuthi kube bete lokungazuthi siyadlabhadisa ema resources, kube khona nathi sibone ukuthi cha, nemambala we are achieving more with less. No, interesting indeed. Indvuna sivile icela now, pleading with associations really ekuthenini they should please avail themselves, babambise litiko laka public service kusachutshwa lo msebenzi lona. How important is that? And given this opportunity now, your national television, and I know some of bantu lababuke wona lama associations are watching, what message would you like to send to them lo msebenzi usaqala? Siyabonga kakhulu, Mnguni, ukuthola leli thuba. Awu vele ngathi nje we would like to emphasize lokuthi loyo maybe lo sengakatholi kahle ukuthi le performance management system isebenza njani, akasondzele etiko, sikhona kubasita, kuba guide kahle, nekuthi nje si-allay ema-fears lakhona ukuthi cha, kude indvuku emcubeni lefihlwe nguhulumende ngale system, ukuthi nje sisebenzisane kahle, kube khona lokuthi kubonakale, sishintshe nje le culture, Mnguni, yalo hulumende ukuthi awu, ngathi kwazoyaya noma ngikagogo, kepha nje kubonakale lokuthi siyafuna kusebenta nana nathi singasalele emuva singuhulumende waseSwatini, sithuthuke, use contemporary methodologies in the execution of our functions, wonke muntu akhone lokuthi aye emsebentini ajabulile, a-involved ku. Ngiyafuna lo ukuthi sithi nje circle back a little bit on some of the key performances. I think I took a moment to go through them myself. About five of them, lensite are key purposes, but I just want to jump kunaleni outline yaba yesithathu. It reads, "Ensuring that individual performance is reviewed against mutually agreed performance standards and feedback on performance is provided to employees." Engabe angeke yini lokho engcenye kufake emanti emadvolweni yema-employees ekuthenini, hey, this might expose me in certain areas, and doesn't this then put my job at risk? Siyabonga, Mnguni. Lokubhobokelana nale mutual agreement, ngicabanga ukuthi ngikona kutaba lusito ngoba kutawuveta, ngiyabekisa nje ukuthi engcenye skill set sami sidzinga kulungiswa lapha nalapha, engcenye nako vele ngiyasebenza kahle ngingwende, but my people skills awekho kahle, kanti I'm a frontline service provider. Sengidawube seke sengiyalungisela leyo training le relevant. Engcenye ngidzinga i-exposure maybe emsebentini tsite, so lokho kutawukwenta lokuthi sikhone lokusebenta kahle emnguni, kubete lokungazuthi siyabalekelana, maybe sibo supervisor nema officers, sikhone lokuthi vele nangu umsebenzi lesethenjwe ngawo ngulelive, ngoba Mnguni, utawukhumbula esibayeni sakhala sive ukuthi maybe asilitholi i-service delivery lengitawuthi siyi-expectile kahulumende. So we want to change that, the cultural blueprint yethu ibonakale vele ukuthi cha, nyalo sesiplana kahle, ngiko maybe sekubonakala lichaza lesidlalako sithi tembuso. And indeed, and I think that also speak to key purpose four that you highlighted under the key purposes, which is to recognize and reward good performance. That's the first one. But as well as to appropriately manage poor performance through a structured mitigating program, which is what you're alluding to, called the Employee Assistance Program. I feel like this one is very critical because there's emerging technologies sakavele akhona and imisebenzi iyangegucugucuka, but akusho lokho ukuthi sisebenzi lenaso asalo sithuka ukuthi hey, sengidawucoshwa ingcenye kufunwe naba lesebafunze with these new technologies. What you want to do, I believe, is you want to take this person nanaye nimfundzise ukuthi abe at par with all these developments that are happening in their job, in their field. Is that so, Wendy? Certainly, Mnguni. Lana ngitawutsi sitawubambana ngesandla ngoba sesila ngekhatsi kulabo labala ngekhatsi, and we believe, you've rightly put it nje ukuthi imisebenti iya evolve, but akusho ukuthi lolonabo sekufute maybe salubabeke eceleni. Cha, uyabasita, continuous upskilling ukuthi badzinga emakhono latsite, uba expose kulomsebenzi batokhona kuwenta kangcono. So wonke muntu vele utawusitakala abanjwe ngesandla, kude lotawube sengazuthi angeke alithole lusito. Ngibekise nje Mnguni, kulokunye vele utawukhwanza ukuthi akusiko necessarily work related. Kukhona ne-department lapha e-public service ye-wellness program. Utawukhwanza ukuthi le employee assistance program itakuveta nje ukuthi cha, Wendy, umsebenzi uyawenta kahle, mane udzinga i-intervention le-wellness related ngoba ingcenye unetinkinga ekhaya. So ngitawuthi vele le PMS isilethela the broad spectrum to facilitate our performance improvement as the civil service. What I'm picking from what you are saying from that response is that the PMS isn't really for umuntu langacabanga ukuthi it's here to attack us, but it's really the opposite of that. In fact, the direct opposite of that, as you are speaking to tindzaba tabo wellness, bantu banetinkinga, to learn ukuthi letinkinga leto ungakhandza ukuthi setiyahlangabeteka kwakhona emsebentini, sebakubamba ngesandla ekuthenini letinkinga takho phela tingabese setikukhungatha, seti-affecta nemsebenzi. But even outside of just lo msebenzi, essentially, if you think about it, it does just really hold your hand usachubeka nempilo. I did want us to look at indzaba yekwekuthi nje salo sibuka i-summary ekuthenini how does the implementation of the PMS, even though sekungathi sigitsa eligogweni, but as a conclusion, how does the PMS align with the government's goals of improving performance and productivity in the public service? Siyabonga, Mnguni. Kuthiwa indzaba lemnandzi iyaphinda. For us, lokhu kuyingcayizivele vele lokuthi nje sikhone ukuthi uyati nali lithulusi lesesinalo lelitawukhona kahle ukuthi livete the performance matrix kahle, ateke ama key performance areas, ama key performance indicators, bese sesiyakhona kusebenta sikanye kanye nabo supervisor bethu. Thine lokho kuyasijabulisa. Indeed, it is a milestone for us, and siyafuna kubona lelithulusi leli lisisebentela, Mnguni. So ingako vele sitawuchubeka siphindze sikucele kakhulu kwesekeleka kuze le accountability ibonakale kahulumende, sibone nekuthi phela vele si-improve njani, ngoba na ungakatimiseli ngento ungeke bese uyabona lokuthi letikhebesi letikhona ngitilungisa njani. Siyabonga, Mnguni. So much for your time this morning, providing all those insights into learning more about the works of the performance management system. Emaswati cabanga ukuthi sekavile sekude nje umvulo, ngicabanga ukuthi ngawusesenawo umbuto, kanti-ke nangabe usesetawuba nawo umbuto, nangabe ngikhani utsandza kuvula kusile breakfast show, senga-rewinda lapha kubo YouTube, kanti-ke ungachumana nanabo boWendy khona ka-public service. They are really open to teaching you about lo msebenzi wayo i-PMS. Associations are encouraged ekuthenini nanawo abambise lo msebenzi usacala. When they just alluded to the fact that they just want to foster the development of a more open and participatory work environment, ekuthenini they want to enable open coaching and mentoring leading to improved performance. That is the performance management system in a nutshell. Thank you so much, Mcusi. You'll enjoy the rest of your day. Siyaxolisa ukuthi sisheshe sakuvusa lomuhla, kodwa nje nakwakhiwa live vele nguye ke lonke lona. Bonke sibahlole etimakethe, sakuvalelisa Wendy, sitawubuya sichubeke nehlelo. Be sure to catch Business Watch every Wednesday between 2 p.m. to 3 p.m., where we feature the latest updates on business news, market trends, and exclusive interviews with industry leaders, as well as insights on emerging small and medium enterprises in the commercial sector. Business Watch, your business leader. Kunjalo masonto amahle kunathi lesa. Sabatandi ukuthi njengalokhu sivile sive sitikhulumele. Exactly two minutes after seven. Welcome back. This is the news at 7. A joint committee that will look into the trade balance between Eswatini and India will be considered by the Minister of Commerce, Industry and Trade. This was said by the Minister for Commerce, Industry and Trade, Honorable Manqoba Khumalo, when welcoming 7 artisans who participated on the Suraj Kund International Mela Crafts Fair, which was held in India last month. This event was held at the Eswatini Investment Promotion Authority headquarters in Mbabane. The Minister of Commerce, Industry and Trade, Manqoba Khumalo, has commended India for helping small and medium enterprises in Eswatini. This particular Mela Crafts Fair is a very prestigious event, and globally it is one of the biggest, if not the biggest in the world. So it really provides a great platform for artisans to, as we've seen, showcase what Eswatini produces from a handicraft point of view. Really like this idea that you've floated of having a joint committee that will look at trade between two countries and then crystallize the actual opportunities that exist, starting with handicraft and then moving on to big things. The High Commissioner of India, Ram Prasad, says they are ready to capacitate local artisans. There are ample training opportunities in the field of capacity building, entrepreneurship, training. And if you want people to come from India here, again, that can be arranged. Bawinile Msibi, an artisan who was part of the fair, says she learned a lot from India and the information will help her grow her business. Sifundzile nje kwakhalela eminye imisebenzi yemtandla lehlukile kunaleli siyakhako thina. Naloko ukuthi ke tindlela lendlela nje labaphila ngayo nayo isendile sakubona ukuthi emaveni amanye aphila kanjani. Naloko ukuthi sikhone ke ukuthi sikhulumisane nalabanye emaveni asuka la eAfrica lento yona lemisebenzi yetandla. The Minister of Commerce, Industry and Trade and the High Commissioner have promised to look for more areas of collaboration between Eswatini and India, including a possibility of having a local version of the fair. For Eswatini TV News, Nelson Dlangamandla, Vuminkosi Ndzinisa, Mbabane. The Minister for Housing and Urban Development, Apollo Maphalala, says there are cross-cutting issues under municipalities and town boards across the country that need collaboration amongst stakeholders in order to be addressed. Maphalala says for the country to reach a seamless development in rural and urban areas, there should be an integration between these areas without gaps in between. The minister was speaking during a meeting with mayors and chief executive officers coming from all the municipalities in the kingdom. Hulumende awonke ucharge litiko letinkhundla lokuthi lead process yekuthi si-execute, si-operationalize chapter 13 we-constitution. The Ministry of Tinkhundla has been mandated to bring services to the nation. The Ministry of Housing also falls part of that mandate. This will help bridge the rural-urban dichotomy. This is also a provision to the Constitution. If we want to see progress in our cities, no one should be left behind. If we neglect the urban areas, those places won't have any activities that will benefit its people. Yet we must work on the private-public partnership that will benefit the country at large. Kusaboniswana kwanyalo kude neformula leseyiphumile ukuthi sitakusebenta kanjani. For Eswatini TV, I am Phokuhle Dlamini, visuals by Smuva Shongwe in Mbabane. Nurture had a meeting with the different media houses to bring clarity and an update on Global Fund assistance in Eswatini, the development of the country's new national HIV/AIDS strategic framework. This happened at the Hilton Garden Inn on Wednesday. The purpose of the media briefing was to update the media on Global Fund assistance in Eswatini. Nature is in partnership with the Country Coordinating Mechanism. The Country Coordinating Mechanism CEO, Dr. Advocate Dlamini, says the media is an important stakeholder which disseminates information to the public. Other than if you compare it with other partners and donors, we have other like World Bank, they have an office in country, they've got PEPFAR, they've got offices in country. But Global Fund said, no, we're going to just only establish the CCMs and make sure that we support the Secretariat. We want the country to lead the response to these three diseases. So the mechanism is the best model to make sure that everybody is involved. Nature Acting Director Dumisani Kunene says they work in transparency with the fund from donors, thus the need to update the media now and again. The Global Fund operates as a financial instrument. They do not implement programs. They are just a financing entity. They collect money and then they decide which are the areas that the funds are supposed to be invested in, and then they basically make those funds available. So they also look at what funding countries have and they try and leverage on the existing programs that are being implemented at country level. It is not the Global Fund's policy to start new activities at country level, but their intention and their ethos basically is to make sure that they try and help you to scale up what you are doing. Nature is operating without a strategy for now, as the one existing expired last year in September. For Eswatini TV News, I'm Kian Msibi at the Hilton Inn in Mbabane. And in court news, murder accused Maxwell Nkambule, who stands accused of having a hand in the murder of interstate transport operator Jomo Khumalo, will appeal the judgment of the High Court that allows the Crown to amend the indictment 7 out of 10 counts faced by Nkambule. Now, this was revealed by the accused person's legal representative, Advocate Lucas Mazia, when Nkambule was expected to lead defense in the matter. Advocate Lucas Mazia told the court that after going through the judgment issued by High Court Judge Ticheme Dlamini on Monday, he consulted the instructing lawyer and his client. He said a decision was taken to the effect that the judgment should be appealed at the Supreme Court of Eswatini. Advocate Mazia did not give reasons for deciding to appeal the judgment. The advocate continued to state that on April 24, 2024, they will update the court on proceedings of the matter at the High Court. Judge Dlamini said appealing a court decision is a constitutional right. High Court Judge Dicheme Dlamini ruled that in his considered view, the accused person Maxwell Nkambule was fully aware and has always been fully aware of the facts upon which the amendments are based. The judge said in respect of count one, the amendment only added the name of Xolani Nkosi as another person who participated in the commission of the offense. On counts 2, 3 and 4, the judge found and concluded that replacing the word intentionally with the word with intent to kill does not change the particulars for the charge of attempted murder. He said this is because the offense actually presupposes that the intention to kill was present. On count 5, 6, and 7, Judge Dlamini found that the deletion of the word intentionally from the indictment will not prejudice Nkambule as nothing was being added. However, the judge refused the withdrawal of counts 8 and 9 as per the amendment indictment as it is irregular. Judge Dlamini mentioned that the removal of this count is prematurely executed by the Crown when actually it is the court that must decide and then pronounce on whether or not the accomplice witness Senzo Sithole is freed and discharged from liability. Judge Dlamini further stated that this is also true with count 10, which is contravening the Immigration Act as it is now attributed to Nkambule alone, yet it was previously attributed to both Nkambule and accomplice witness Sithole. For Eswatini TV News, Fortune Dlangamandla, Uthemba Shabangu, High Court. Iris Mamba pleads with the Legal Aid Eswatini to give legal representation to Emaswati who want to take the office of the Master of the High Court, especially if the office has taken a long time to resolve cases. Mamba said this when appearing before the Judicial Commission of Inquiry investigating alleged malpractice in the office of the Master of the High Court. When appearing before the Judicial Commission of Inquiry, Iris Mamba expressed her unsatisfactory on the fact that her deceased parents' estate is taking long to be distributed. She says her parents were married in community of property. Mamba adds that her father allocated two plots to two children born out of wedlock. According to Mamba, half of assets obtained in community of property are supposed to be allocated to the wife or her children. She says children born out of wedlock are only eligible to benefit from the share of their father. Mamba further adds that she is willing to take the matter to court. However, she does not have money to hire a legal representative. I don't have the kind of money. Kutsi ungabe uhulumende angasisita ngani kutsi maybe kube nephanel yebameli nje labanaka labombuye ngani kwekutsi nkosi yami fika na-R500 wakho epension noma utangibhadala 250 for 3 months so that letindzaba tethu titowukhona kumuva. Officers from the office of the Master of the High Court say they cannot distribute assets that are not listed under a deceased estate. They say in this case the plots in question were given to the children born out of wedlock by their deceased father. They say only the courts can rule on this matter. Since i-office nje side emandla ukuthi sibadiseni sibamuce lo le share mhlawumbe yamakwa like le share yamakwakhe siyibisa ku-estate ngeke kuze kulukhuni kithi sisakwenda. Sazama ukumchazela mara ukuthi it's difficult for the office to take something that's in someone's name, umuntu lophilayo, and we take it siyifake lapha estate. The chairperson of the Judicial Commission of Inquiry investigating alleged malpractice in the office of the Master of the High Court, Commissioner Judge Machahenga Dlamini, advises the office of the Master of the High Court to approach the chambers of the Attorney General on such issues. Njengoba nje ukuthi labaningi bade leti mali sekuya kubameli kuba inkinga ukuthi sebala bese tiyema tilo titsinsi kanti nine mhlawumbe ninayo leyo possibility sekuthi njengoba nje ukuthi ngeke ngikhone ukuba ku-challenge eyithi unawo manje. Legal Aid opened its doors for the first time in Eswatini in August 2023. For Eswatini TV News, Fortune Dlangamandla, with Themba Shabangu Mbabane. There is a critical lack of skills in the air transport industry in Eswatini, and women are not represented according to captains of this industry. Now, this is what has prompted the Common Market for Eastern and Southern Africa to conduct an awareness and gender equality and available career opportunities for women in the air transport sector. This was done at the Happy Valley Hotel at Ezulwini. The main objective of the workshop is to make awareness and promote gender issues in aviation sector, which is Aviation sector is a male-dominated area. Gender is everywhere, so gender mainstreaming should be in everywhere, like aviation sector. Lungile Dlamini, the Director of International Trade, who was representing the Principal Secretary, says Eswatini is ready to work with COMESA to ensure gender equality in the air transport sector. The aviation sector is one of the things which we aspire as a country, considering we are faced with high levels of youth unemployment. And if we can have our young population considering the aviation sector, it can be a plus for us as a country, because it's one of the sectors which is being overlooked. Industry leaders in the sector say there is a need for the country to invest heavily on skills. We have a shortage right now of skills in Eswatini. We have a shortage particularly of pilots as a whole, a shortage of maintenance engineers, whether it's avionics or airframes. And therefore, the shortage isn't just about women, it's an overall shortage, therefore, which means you need a representation of all your gender to come into the space. Coka kakhulu, thuthukisa emathuba ekwakuthi emaswati mantombazana angene kule industry yethu ya aviation ngoba emathuba amaningi nakhona. COMESA has promised to help Eswatini as the country navigates the air transport space to promote gender equality. For Eswatini TV News, Nelson Dlangamandla, Vuminkosi Ndzinisa, Mbabane. Isaac Gamedze has been elected as the new chairperson of FESBIC in the Hhohho region. Gamedze takes over from Johannes Manikela. Speaking shortly after being announced as the new president, the newly elected chairperson Isaac Gamedze expressed a need of new members at FESBIC in order to grow the federation and avail new business opportunities to the private sector. The elections for the new committee members took place at Intertrade in Mbabane, and members of the federation were responsible for electing and voting for the newly elected members. The new chairperson is Isaac Gamedze, and his vice will be Pilani Tela. The new secretary will be Ceta Dlamini, and Sfiso Mawela will be responsible for handling the federation's finances. Speaking with Eswatini TV reporters, newly elected chairperson Isaac Gamedze said they intend on growing the federation through recruiting new members. We'll be doing all our best to strengthen where we see that the FESBIC was not doing well on those positions. Like, for example, we need to go out strongly, recruit members. We should not only focus on the business people that are supplying government. No, we should look about that. So everybody that is doing business in Swaziland, so then we must recruit those people and be members of FESBIC, so that then we have different views and different ideas. FESBIC President Tams DuPont says they will expand to all the regions in the country and continue to collaborate with government. We will assist as a nation of making sure that they understand that the federation, government works with federations. Like in the country, there's two. There's Business Eswatini and Federation of Swaziland Business Community, which is FESBIC. And this is how government gets feedback from these federations. Any proposals. And fortunately, even when government nominates different boards in the different organizations in the country, they normally request for nominees from FESBIC. And by so doing, then at least the business community is involved in these boards. They know what is happening. FESBIC has its hands open to everyone who wants to be a member and willing to grow the private sector in the country. For Eswatini TV, I am Poguhle Dlamini, pictures by Smuva Shongwe, Mbabane. Micro Projects has handed over a bridge to Mahangeni residents under Mochane Inkundla. Mochane Member of Parliament Wilton Nkambule says the bridge will bring about development as many areas will now be accessible. Residents of Mahangeni area under Motjane constituency are filled with joy following the completion of a bridge which has been built in support by micro projects. Motjane Member of Parliament Wilton Kambule says the state that the road was in previously would delay development in the area because it was inaccessible. Isidingo saleli bhuloho besisikhulu ngoba uhulumende ngale udeclarishele le ndzawo uyayithuthukisa ufake ama-fractional. We are happy that finally we have the bridge. We now hope for development and investors can come now that we have the bridge, which allows that we can reach anywhere and undertakes projects. This is a place with factory shells, so accessible roads is a must. We thank micro projects and the government of Eswatini. Micro projects Mbuso Dlamini applauds the completion of the project, but he says that the committee responsible still has a couple of things to fix. Namhla sitawubuka kutsi kukahle nabe niyavuma nabe niyakhala nikhale. We were asked by the community for this footbridge and we are glad that the project is complete. The community has a right to raise concerns for a job poorly done because contractors also make mistakes. Do lodge complaints if it is on our side so that we can fix the problem. The bridge has been constructed from August last year and cost about 4 million in Malangeni. The micro projects team asked that it should be looked after and be protected from thieves who steal the road signs next to the bridges. For Eswatini TV News, I am Kian Msibi, Emahangeni under the Motjane constituency. Different government services will now be accessible at Mhlambanyatsi Inkhundla following the installation of a network which has not been there for quite some time now. Engineers from RSTP visited this site to ensure everything is working smoothly. Residents of Mhlambanyatsi had difficulty in accessing government services at the Inkhundla as a result of poor network connectivity. Engineers from the Royal Science and Technology Park were at the Inkhundla on Wednesday to ensure the smooth flow of communication through the network so that government services can be accessible. The Royal Science and Technology Park Communications Officer Senzo Malaza says they hope to take this to other Tinkhundlas as well. What we've done now is make sure that Mhlambanyatsi is up, and it is one of the model constituency centers that can be able to provide all sorts of services, government services, from revenue to BMDs and others that can be sourced from different government ministries. So we have, for now, been able to patch up the network infrastructure along that route. Hence, Mhlambanyatsi, among other constituencies such as Ndondosi, are benefiting. And it is not only the constituency centers that are benefiting, it is also clinics around or health facilities around that corridor. We have a number of them that are benefiting, because you remember there's the HMICS project that or system that allows for the capturing of data using IT infrastructure. So we believe that with more support and more collaboration among the relevant parties, we will be able to roll out this network revamping exercise throughout the country. Ncedile Zwane, a resident at Mhlambanyatsi, says they would go to Mangayane or Mbabane to get these services, which was so expensive. Siyasitakala ngekuthi konke kube la dvutane. Mina bengilangikhundleni nje ngitolandza certificate cause besisuka lana sigibele siye Mbabane nakuboMangayane. This is in line with government decentralization policy to bring closer government services to the people. Services offered at the Inkhundla include revenue, library, home affairs services, which includes birth, marriages, death certificates, and IDs. Reporting, I am Kian Msibi, Mhlambanyatsi. And on international news, fresh gunfire erupted on Tuesday in downtown Port-au-Prince. forcing aid workers to halt urgently needed care for thousands of Haitians. Weeks of gang violence have forced some 18 hospitals to stop working and caused a shortage of medical supplies as Haiti's biggest seaport and main international airport remain closed. Warned aid workers with the Alliance for International Medical Action, a Senegal-based humanitarian organization. Gunshots echo through the streets of Port-au-Prince. In this neighborhood, police have been tasked with driving back armed gangs. Special units have been deployed. Over a month after taking control of several key government buildings, gangs are now attempting to seize the National Palace. It's where the new Presidential Transitional Council is hoping to set up camp. The priority, restoring order to Haiti by steering the country out of gang rule. Political leaders need to understand the root cause of all of this. They need to view gangs as aggressors, but also as a consequence of people's misery. It's social injustice that's at the root of all of this. Amid the chaos, residents do their best to carry out their most basic day-to-day tasks. They're shooting all over the place, but I've still come out to look after myself. There are gunshots everywhere. The street is cut off. I've been traveling on my motorbike to avoid traffic jams. The neighborhood's shops and markets have been shut for over a month, but a number of people continue to live here, particularly those who've already been displaced by violence elsewhere. They now face a serious humanitarian crisis with shortages of food, fuel, medicine and other basic necessities. Stunned Palestinians found their home city unrecognizable as they filtered in to salvage what they could from the vast destruction left by Israeli troops who withdrew from southern Gaza's Khan Yunis a day earlier after months of fighting and bombardment. The scenes in Khan Yunis underscored what has been one of the world's most destructive as well as lethal military assaults in recent decades, leaving most of the tiny coastal territory unlivable for its 2.3 million people. Gazans walk through rubble, hoping they'll find at least part of their house still standing. As soon as they found out Israel was pulling troops out of Khan Yunis, many gathered their belongings and started making the journey back home. But even for those who've witnessed the horrors of Israel's offensive, the scale of devastation is shocking. When I got back, I rushed to check my house and found that not only the house was destroyed, but even the trees around it. My home has disappeared. We've lost all hope of rebuilding it. Khan Yunis is a pile of rubble. Even the trees are dead. I checked my home and the home of my relatives, but I couldn't find any suitable place to live. Everything here is in ruins. I was shocked by what I saw. Now I can only go back to the temporary tent built by the sea. The Palestinian Red Crescent has also released footage of what is left of the inside of the Al Amal Hospital, the building ripped to shreds. The second largest city in Gaza, Khan Yunis, was the focus of a sustained onslaught by the Israeli military from December. It insisted Hamas fighters had been pushed there from the north, establishing a new stronghold in tunnels and hospitals. It meant an estimated 400,000 people were either evacuated or killed as the Israelis took over the city. With no home to return to, many are now forced to go back to shelters in Rafah, where an Israeli ground operation continues to loom. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu has escalated his pledge to invade the southern Gaza city of Rafah, which is filled with around 1.4 million Palestinians, most of whom are displaced from other parts of the Gaza Strip. It will happen, there is a date. That was said by Netanyahu in a video statement on Monday without elaborating. He still hasn't disclosed a date, but Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu told new military recruits that Israel would go ahead with its assault of Gaza's southern city of Rafah, despite the international pleas to refrain. We will complete the elimination of the Hamas battalions, including in Rafah. There's no force in the world that will stop us. In the meantime, Israeli forces have stepped up bombardments on Rafah, where it says 4 Hamas battalions are hiding. The army says it's buying 40,000 tents ahead of an evacuation of the city, which is currently home to 1.5 million Palestinians, most of whom are displaced from other parts of Gaza. It comes after the leaders of France, Egypt and Jordan warned in a joint editorial published in several newspapers that such an offensive will only bring more death and suffering, heighten the risks and consequences of mass forcible displacement of the people of Gaza, and threaten regional escalation. They urged an immediate ceasefire, that Hamas release all hostages, and a massive increase in aid being allowed into Gaza. If the latter is not met, the French foreign minister told France 24 that sanctions could be imposed on Israel. There are many ways to use our influence, and the most effective way is with sanctions. France was the first country in Europe to propose sanctions against violent settlers in the West Bank. We will continue if necessary. Meanwhile, international efforts to broker a ceasefire are continuing in Cairo. Hamas said a new Israeli proposal fell short of its demands. The militant group wants an end to Israel's offensive and the full withdrawal of Israeli forces. Israel is pushing for a plan that would pause fighting for 6 weeks and swap Palestinian prisoners for Israeli hostages, but has said it will not stop fighting before defeating Hamas. And in sports news, Eswatini's top athlete, Sibusiso Matsenjwa, might find it difficult to qualify for the 2024 Olympic Games, which will be held in France. This follows the new qualifying time that has been released by the International Olympic Movement to all athletes looking to qualify for the Games in Paris in July this year. Kuma athletics, umgijimi wethu lomkhulu Sibusiso Matsenjwa, Swazi Bolt, lo specializer ku 200 meters. Speaking to Eswatini TV, Eswatini Olympic and Commonwealth Games Association Chief Executive Officer Maxey Jele says the new cutting requirement by International Olympic Committee for athletes under athletics who are running 200 meters willing to take part of the Olympic Games in France this year would have to produce a time of 20.1 seconds, while the current record holder by Sibusiso Matsenjwa, known as Swazi Bolt, is 20.22 seconds, meaning he will need to break a new record in order for him to qualify for Paris 2024. Under the universal qualification, which is a qualification that is handed to countries for virtue of being a member of the association, there's 100 meters, 800 meters, and full marathon, where the 200 meters that he specialized in is not included in the universal position that are handed over by the Olympic movement to country looking to take part of the Olympics. He says, for instance, around 5 million emalangeni has been spent by the Olympic movement to support Sibusiso Matsenjwa since he entered the scholarship program over 10 years ago, but still it is still not enough for him to get podium finish, which shows how much more support is needed for the country to get podium finish. Ngiphuma nenombolo lecishe ifika ku 5 million. Lese seka supportwe ngayo Swazi Bolt to where he is today. He's the top athlete in the country. He holds the national record. We have spent 5 million, but it is still not enough to meet the qualification standard for the Olympics. 32 minutes after 7, that is how we wrap our English news. We go for a net break. Lungalele speaks to nature after the break. Kude lesinye isikhathi ngaphandle kwalesi. Abaresearche bafunze. Being risky it means ukuthi nalokuwa kwayo kulula. Nathi kufuna sente ukukhicita lokusembili. Renewal of TV licenses for 2020 of TV licenses for 2024 is now open. Here is a quick reminder. A viewer's TV license costs 180 emalangeni per device. Other accessories such as decoders and set-top box cost 50 emalangeni per device. For traders and repairers, TV license costs 300 emalangeni per business area. And now, to pay your TV license, use these following methods. You can use MTN Mobile Money with the number 76222000 or dial *007*3*7#, or you can use Eswatini Imali. And you can pay our TV license at any post office in the country. Another option is you can use any Nedbank branch using our TV license account number 11990043037. Don't forget, when paying for your viewer's TV license, reference with your PIN at all times. And when paying for a retailer TV license, reference with your TIN at all times. For more information, call us on 7802 4543 or 34050163 or 34020879. And you can send us a WhatsApp message on 76222000. Asimze sinamukele sakuvuselana olosanza kuzivulela bezivedele ukuthi sidaba eside kati indzaba de-HIV and AIDS nalabasuka enhlanganweni iNurture. Inhlangano-ke iNurture yakha luhla lokusebenta lwayo kusukela ngomnyaka wa-2018 kuya emnyakeni wa-2023, loluphele nje nga-March this year. The National Multi-Sectoral Framework is a 5-year national strategy that guides the overall management, implementation and monitoring of HIV and AIDS programs in Eswatini. Itolo-ke inhlangano iNurture beyihlangene nebetindzaba kubaniketa-ke sitfombe sekukuthi live leSwatini limephi netindzaba te-HIV and AIDS kanye nekutichazela umsebenzi lowentiwa yinhlangano i-Global Fund kulekelela live etindzabeni te-HIV, i-TB kanye naletinye tifo. I'm joined by Sibusiso Ngubane losowakhona kaNurture kusiniketa nje sitfombe sekuthi vele live selisebente kanganani kuncoba sifo se-HIV and AIDS. Ngubane, sikwamukele. Thank you for joining us this morning. I think sibonile setindzabeni ukuthi vele benihlanganisa tintsatseli lapha eveni, lokuyimfo enhlaleni ngenta vele kusiniketa nje updates kokuthi senambe kangaka, nafika phi silive ngetindzabeni te-HIV and AIDS, and nayo le framework lena seyiphelile because beya 5 years and ngesemba ukuthi lenye itawu releasewa soon. Kumbe nje usichazele ukuthi vele bekuyini sidingo sale forum lokuthi nihlanganise tintsatseli for this update. Asibonge Lungelele, ngivusele nakuye umbukeli ekhaya. Njengoba soyichaza nje Lungelele, vele siyinhlangano yakaNurture, sinako ukuthi njalo njalo sihlangane nebetindzaba lapho khona siyaye sitame ukuthi sibanikete kumbe lesingathi i-update ngetindzaba letentekako, ikakhulukati kulo luhlangothi lwekulwa ne-HIV event. Nayitolo ke, njengoba usho Lungelele, kube njalo, besihlangene ke nabo betindzaba lapha ehotela eHilton, lapho ke lobambe kuba ke ngumphathi wayo lenhlangano yakaNurture, babedumisane kunene, bekaniketa ke sitfombe ukuthi ingabe kusebenta kwetimali letibuya enhlanganweni yaka Global Fund. Utawukhumbula Lungelele ukuthi livela kaNgwane lila likhona khona nje ekulweni ngencoba iAIDS. Letinye tetimali, noma ke ngathi letiningi taletimali, tichamuke ke esikhwameni saka Global Fund. Ngakho ke umphathi babekunene bekaniketa lesitfombe kube tindzaba ukuthi ingabe vele kulama processes aka Global Fund ahamba njani, kusukela lapho sifaka sicelo khona, siye lapho sesithola le mali, nakwekuthi nasesiyisebenzisa, siyisebenzisa kanjani. Bekachazile nje itolo babekunene ukuthi kungimanje nje sicedza kufaka sicelo lesisha ka Global Fund, lapho khona sicela timali tekuchubeka nawo lo msebenzi. Utsinza ke Lungelele lana indzaba yeluhlaka lwekusebenta lebesisebenta ngalo, lesingathi i-National Strategic Framework, i-NSF, lecaleke ngeminyaka wa-2018, iphelile ke nga-March 2023. Yathi ke nayiphela kwakhiwa ke likomidi lelase liniketa ke inhlangano yakaNurture, yayelulela sikhatsi ukuthi ichubeke loluhlaka lobelo luphela ngetinyanga letisitfupha. Nato ke taphela, kepha ke akukathi ke naliphela loluhlaka kwasekuhlalwa phansi. Luthite nje seliphela kwabe sekubuketiwe ukuthi ingabe vele nasibuka emuva kulolu lwa 2018 to 2022, lapho besikhuluma khona nge-last mile of ending AIDS neSwatini, sikhuluma nga Vision 22, utawukhumbula, kuningi lungelele lesikuzuzile silive lapho, njengoba namuhla livela kaNgwane liphethe umjeka wa 95 95 95. Ngilokunye lesikuzuzile silive lapho khona sibonakala vele sihlabana kakhulu etindzabeni tekulwa neligciwane HIV. Waveta ke nembiko welicwaningo lolwentiwe lapho khona sekubukwa laphansi, ngoba lo 95 95 95 dinombolo lesiniketwa tona inhlangano yakamhlabuhlangene nge-UNAIDS. Nase sibuya ke sekwentiwa lolucwaningo ngelapha eveni, lapho ke sekuhamba kukhulunyiswa wona emaSwati, luvetile lucwaningo lwa Shims 3 ukuthi nasibuka lizinga leligciwane HIV eSwatini lehlile, lasuka le kubo 27% labuya ku 24.8%, lokuyinkhomba kwekuthi live liyachubeka liyacansela nekulwa ke nalo ligciwane. La sibuka ke indzaba yekutholakala kwalo leligciwane, esingathi HIV incidence, nayo yehlile, kungumanje sikhuluma nje iku 0.62, isuka ngetulu kwa 1%, lungelele. So kuningi lesikuzuzile. Sikhuluma nje nanamuhla nakukhulunywa ngemave emhlabeni lahamba embili endzabeni tekulwa neligciwane, live laseSwatini lingilelinye lalangomave. Ngakho ke lebe sikunichaza ke itolo ukuthi njengoba le NSF lenzala iphelile ngaMarch 2023, kungumanje sesiya ngasemaphethelweni ekwakha lelensha letawusuka ke ku-2023 iye ku-2027. Utawukhumbula ke lungelele ukuthi besolo sikhuluma nga Vision 2022. Nyalo ke labakhulu even batasiniketa ke ukuthi sesisuka nyalo kuya embili, sesitawuchuba ngaluphi lunyawo, nekwekuthi ke lungelele lesesikubukile nyalo ligoli lamhlabuhlangene la 2030, lapho kubhekeke ukuthi onke emave abe sekayicedzile ke iAIDS ngekuthi kuyicedza as a public health threat. So ngiloko nje lebe sikubuketa kakhulu nekuniketa nje betindzaba sithombe, nekwekuthi nabo sibanikete litfuba ukuthi nangabe khona labafuna ukukubuta kule nhlangano abathole litfuba ke, besibaniketile ke lelo thuba ukuthi babute loko lebakubutako. Ikakhulukati sibonile naleminye imibiko ivela kubo betindzaba, balitfolile ke litfuba nekwekuthi nayo leyo mibiko bayibutisise, wachaza lokumphathi ukuthi simephi, silivela kaNgwane. Yeah, I think nje umbuto nami lenguvile itolo, I think ubuto one of my colleagues lesisebenzisana nawo lokuthi 40 years later, is HIV and AIDS still an emergency? Ingabe vele mhlambe sisengasho vele ukuthi solo sisabhekene nayo lenkinga? Ngumbuto loyo vele lovelile lungelele, and ngumbuto la uphendvulile babe kunene, wawuphendvula ngendlela lengicabanga ukuthi nebetindzaba bawuvisisile, ukuthi nasibuka kulwa ne-HIV even vele ubuka lapho sisuka khona, lapho khona ike yaba luhlupho lolukhulu eveni, emaSwati lamaningi ashiya emhlabeni nakusaqalwa, lapho nalo live belisatihlela ukuthi ingabe libhekana njani nana inkinga leseyivelile eveni lebekungilo ligciwane le-HIV hambisana nesifo se-AIDS. Kepha-ke sihambile silive, kwachamuka kwavetwa tinhlelo, kwentiwa lokwa nalokwa, ukuthi ngila sesikhona khona namuhla la, maybe bese kuniketa sitfombe emntfini ukuthi ingabe vele sisesekhona yini isidingo sekuthi sikhulume kangaka ngaleli gciwane. Indzaba ke lungelele lenkhulu ukuthi sikhona lesidingo futhi sikhulu, kuthi noma ngabe senda kahle etinhlangothini letehlukene, ikakhulukati kulwa nalo leligciwane, njengoba sikhuluma nge-incidence ukuthi yehlile, kepha kunanaba bantfu noma leto tinhlangothi tebantfu lokhandza ukuthi solo tisengotini yekuthola leligciwane. Lesikhuluma ikakhulukati nje ngama-adolescent girls and young women, sikhuluma ke ngemfana longumfana, sikhuluma ngema key populations. Kukhona lapho lo mbiko waShims loveta khona ukuthi sisenetikhebesi lesidzinga ukuthi sitivale. Lokho kushoni? Kusho ukuthi ikulwa ne-HIV solo kuyi-emergency event, ngoba lokwekuthi kukhona abantu lesolo basengotini yekuthola leli gciwane, lesingakufuni kakhulu lungelele ukuthi sibuyele emuva la sichamuka khona. Ngiko kutawuba ungathi bantu bevo ngathi hayi, sekungcono kuba ne-HIV kuba nani. Thina sithi no, asilivikele leli gciwane kutholakala kwalo, ngoba nasolutholile lokusho ukuthi uye emaphilisini impilo yakho yonke, and wakhandza ukuthi lamaphilisi awuwacali ngesikhathi, sekutawuhambela kugcine kufika esigabeni lapho ukuthi sowuguliswa tifo lethambelana nalo. Naso sifo se-AIDS. So kafishane lakuchazile babe Kunene ukuthi HIV is still an emergency in Eswatini, given the dangers that still exist among some key populations, including adolescent girls and young women, as well as adolescent boys and young men. Yeah, speaking of ama-dangers nje, ngifuna singena ngubani ku-the latest trends of i-HIV. I think mhlambe kulo 5 years nje info leseniyibonile mhlambe ku, I think wakwabekisa nje specifically head of communications khona lekini ukuthi sekunalokuvamile labakusebenzisako bantfu labasha labakubita ngokuthi ngama-rings yini during i-sexual intercourse, mangabe nje batawuya ecansini. Ngabe what other trends leniwabonile nje ukuthi vele ayendeka, ikakhulukati nje kubona bantfu labasha? Lungelele lesikubukako nje njengoba sisondzela ukuthi usukunyiswe ngalokusemthethweni lo mgubudla wekusebenza noma loluhlaka, lesikubukako kakhulu lekufuna sikugcizelele ikakhulukati kubo bantu labasha indzaba yekuvikela. Tiningi ke tindlela tekuvikela ligciwane lesetivetilwe, tivetwa nguye Mhlabuhlangene. Sikhuluma nyalo sekuneliphilisi lebathi ngi-PrEP, lungelele, i-pre-exposure prophylaxis. Liphilisi lo sewukhona lelo ukuthi ungalinatha, ulandzela le migomo lebekiwe kulinatha ukuthi kungapheli ngemva kwemalanga lasikhombisa so ngaya ecansini naloyo longamethembi simo sakhe sengati ukuthi ingabe unalo ligciwane noma ude. Nalokunye ke ngetulu kwalo PrEP lona lesimjwayele lonathwako, sekunalomunye PrEP lekuthiwa ngu-event driven PrEP, losetshenziswa ikakhulukati bantfu besilisa, lokhandza ukuthi yena-ke ungamnatha emkhatsini wema-awa lamabili nalangu-24 ngaphambi kokube uye ecansini. Uthi-ke nasubuya lapho bowukhona khona, sophindze uyamnatha ngemva kwalomnye 24 hours, uphindze umnathe ngemva kwalomnye 24 hours. Ngilapho sithi ngu-event driven PrEP. Uyachubeka ke PrEP, lungelele, njengoba live lihlale nalo ligatsile tindlela letinsha tekuvikela letivelako. Sekukhona ke lo PrEP njengoba umchaza lo loyi-ring, losetshenziswa ke besifazane ke. Wona nawo utawusebenta ukuthi bakhone kuwusebenzisa, uhlale la sithweni semtimba emalanga langu-28, umvikela ukuthi angatfoli leligciwane. Kepha-ke lesikukhutsata kakhulu, lungelele, ukuthi tisekhona tonke leto tindlela lesetikuvikela ukuthi ungaya ecansini noma ungakalisebenzisi ijazi lemkhwenyana. Thina lesikukhutsatako ukuthi asikusebenzise konke kanye kanye. Lesi sithi i-combination prevention. I-combination prevention ithi, lungelele, yithi umnatha lo PrEP, yiba usokile na ulijaha, yiba uyisebenzisa nelijazi lemkhwenyane na uyecansini. Ngako leto tindlela setihlangene tonke titakuvikela cishe ngalokusondzelako ekhulwini nawucatsaniswa naletinye tindlela loyisebenzisa iyodvwana. So ngiloko lesikushoko ukuthi asitisebenzise tonke letindlela kuze umuntu ativikele ngalokuphelele kuthola ligciwane, lungelele. Yeah, njengoba uvedele njengobani nalokuthi vele siyati sonke la even ukuthi vele sesifikile kulabo 95 labathathu. Ingabe vele mhlawumbe umfana angathanda uvula ukuthi kahle kahle vele sifike kanjani kulabo 95 95? Ningasho ukuthi vele sive samaSwati sesinalo mhlambe lwati lolunengi ngato tindzaba te-HIV, bayakhona yini vele mhlambe kutivikela? Nanisena mhlambe lawo ma community visits kuva ukuthi vele bantfu bayati vele ngayo HIV and AIDS, bati kangakanani ngayo HIV and AIDS? Sifike kanjani vele kulabo 95 labathathu? Lungelele, kufika kwelive kulabo 95 labathathu kucale kumbe ngathi etulu kubaholi balo live laseSwatini, ingwenyama nayimemetela ukuthi i-HIV indzaba yethu sonke. Ngilapho wonke muntfu wayithathele etulu lendzaba, sibona ukuthi indlela lebeya emathuneni, lungelele, bese ibhothukile kuthi njalo ngeliviki sekuyofihlwa umuntu losishile emhlabeni, ikakhulukati ngato tindzaba letiphatselene nesifo se-AIDS. Ngilapho-ke live libese liletha tinhlelo letahlukahlukene tekwekuthi sitame silive kuvikela lokwandza kwaleli gciwane. Kuhambisa lwati ngilenye ke indlela ledlale indzima lenkhulu, lungelele, ukuthi emaSwati alutfole lo lwati. Sitawukhumbula kunetinhlelo emisakatweni, kuningi nje, nasemaphepheni kuyavela njalo njalo, nebetindzaba balidlalile lichaza lelikhulu ukuthi sibe la sikhona khona, ngoba emaSwati lamaningi sekayati kabanti ngaleli gciwane. Lese kwathi kusalako esikhathini esiningi kunaba lovu ngathi kulukhuni kumbe kumukela ukuthi oh, simo sami sesinje, sana ngithatha lamaphilisi. Namaphilisi ke, lungelele, ayidlalile indzima lenkhulu la ekutsintsibalisa leli gciwane, njengoba munye nje 95 ukhuluma ngekwekuthi labo labanatha lamaphilisi leli gciwane liyatsintsibala. La selifike loko sekuphindze kuba indlela yokuvikela, ngoba uma le gciwane selitsintsibele la kuwe, seli-suppressed. Kusho ukuthi angeke usamthelela lomunye. So tiningi nje tinhlelo letifake isandla, lungelele, nekubambisana ke netinhlangothi letahlukehlukene, kufaka yena Mhlabuhlangene, kufaka netinhlangano lesisebenzisana nato nje. Wonke umuntu wayisukumela etulu lendzaba, lungelele. Kungako namuhla sila sikhona khona kulwa nalo ligciwane. EmaSwati ayalalo lwati kutsi nje lekufuna sikwente kuchubeka kutsi lo lwati silufake. Sitawukhumbula, lungelele, ukuthi kunalabavelako bantfwana labakhulako, utawukhandza ukuthi abakake bambona umuntfu lo beneligciwane ngaphambilini. So kwetfu-ke ukuthi labo sibatise lokokuthi wo bungoti beligciwane le-HIV uma ungalihloli, uma ungalinaki, ngunabo, lungelele. Ngiyakhombela ngubane ukuthi nasibikela nga-2022 ukuthi nenda i-assessment, benibuke kakhulu nje tinkhundla esifundeni sakaManzini, and I think one of ma lena kutfola mhlawumbe kule assessment lokuthi vele kunalabo baba labadzala lokho ukuthi babe sebathandzana nebantfwana labancane, lokuyimfo lenibuyisele emuva le mhlambe nani ninhlangano ye-NERCHA nelive kakhulukati. Ingabe vele mhlambe kuyinkinga kanganani kusibuyisele emuva kanganani lokho? Ngoba I think navete ukuthi kuyinkinga ngalokuthi vele kuyimfo lengeta ama-new infections. Ingabe kusibuyisela kanganani nje silive leto tindzaba leto nje ukuthi sekutawugijima ligciwane kakhulu, kuthelelwane, i-rate ekuthelelwana ibe setulu kakhulu? I think, lungelele, utsinza yona vele. Kube nelucwaningo lobeluchutshwa litiko letemphilo lapho belihlola kutholakala kabusha kweligciwane. Kwavela vele ukuthi kukhona tinkhundla lekwatholakala ukuthi tihamba embili lebetilishumi ngekutholakala kabusha kwalo ligciwane, and nase siyithatha siyinhlangano yakaNERCHA le lowo mbiko, sesiya ke manje kule tinkhundla le betitsinzeka letilishumi, satfola vele ukuthi kulokunye lokuvelako kutsi lokwanza kweligciwane noma kwekutholakala kweligciwane kabusha kumntfwana loyintfombatane, lokunye lokufaka sandla ngiko budlelwane laba banabo nabo babe lesebabadzala, lesingathi i-intergenerational relationships. Ngiko-ke lokwavela ukuthi vele kuyasifaka sandla ikakhulukati lokubangela loko. Lungelele, siyati ukuthi simaSwati siphuma emakhaya lahlukene, timo lesiphuma ngaphasi kwato atifanani. Kukhona labaphuma etimeni letihluphekile. Satfola nje ukuthi ngidawubekisa ngenkhundla yasekwaluseni kutsi kunebantfwana labase-university, labanye ukhandza ukuthi emakhaya simo sibi. Batawuphila ngani? Batawuphila ngemfundzate labatfola kuhulumende. Nawo ukhandze ukuthi kuletidzingo ngakuthi nalesakutfola, lungelele, ukuthi uthi umntfwana awutfolile lo mfundzate kutsi atofundza ngawo, la sekufuna awuhlephule umncane ungako abagiyele ekhaya. Lokho kwenta simo sakhe vele sibe ngilesibucayi. Ukhandzeke ukuthi sekutawuchamuka labo babe labadzala ngekwekuthi nabo ngetinjongo tabo letingasito letinhle bamnike leyo mali, kepha nasebamnika leyo mali sekukuthi lo mfana sewude emandla ekwala nangabe sekuthiwa baye ecansini ukuthi basebenzise lijazi lemkhonyana. Ngiloku-ke lokwavela, lungelele, vele ngilapho-ke nenhlangano yakaNERCHA yase ichubekela embili isukumisa umkhankaso lapho khona sikhulumisana nabo babe. Sicalile nje sisebenzisana nenhlangano yaka PSHAK kanye nenhlangano yaka EBH lebekunguswa Beach ngaphambilini, lapho khona sikhulumisana nalabo babe labasebentako kuva ukuthi yini letinsayeya labahlanganabetana nato letibangela ukuthi kumbe labanye bagcine bayogcinela abantfwana labancane, lokubanga ukuthi kumbe labanye bangahambi batihlole emtfolamphilo, lesithi i-Men Engage campaign, lapho khona sithi ngingubabe ngiyisukumele impilo yami. Ngumkhankaso naloyo lesizama ngato tonke tindlela ukuthi sitfole le minyombo yaletinkinga letibangela ukuthi laba besilisa bahambe bagcinele abantwana labancane. So ngilenye nje inkinga vele lesiyikhanzile, kepha-ke lese siyikhulumisa nakhona lapho ngicathi umbiko nasilungele, lungelele, sitawubuya lana sitowusho ukuthi wona sikhulumisana nabo babe naku lesikutfolile. Yeah. Ngifuna sikhulume ke ngubane ukuthi sikhuluma mhlambe ngema deaths. Asisekhona yini vele mhlambe ema deaths labikwako lasezingeni elisetulu noma tinombolo lelisetulu tema deaths ebantfu labasishiyeka emhlabeni nge-AIDS ngesizatfu sokuthi solo baba in denial, abafuni kumukela simo sabo se-HIV positive? Kusenteka yini vele lokho kakhulu ngelizinga labekwenteka ngako kadzeni? Lungelele, njengoba ngichazile ukuthi tiningi tinhlelo letisukunyiswe live ekulweni ne-HIV, and sitawukhumbula ngichazile nekwekuthi ngaphambilini tindlela lebetiya emathuneni bese tibhothokile ngendzaba yokwekuthi bekungcwatshwa njalo njalo. Kepha-ke ngekuhamba kwesikhathi live lilwa naleli gciwane, lungelele. Sifikile esigabeni lapho khona tehlile tinombolo tebantfu labashiyako emhlabeni. Yebo, kona tisekhona. Ngiko nasikhuluma ngekucedza i-AIDS as a public health threat, sikhuluma ngekwekuthi kungabi nekutfolakala kabusha kwaleli gciwane, kungabi nebantfu labashiyako emhlabeni ngaso sifo se-AIDS. Sikhulume nangekuthi bantfu abangabandlululwa ngekwekuthi baphila neligciwane le-HIV. Losho ukuthi, lungelele nje, nasibuka leti nombolo nje lesesiniketwe ngiShimstone, tiyachaza lokuthi vele linani lebantfu labashiyako emhlabeni lehlile kakhulu kunangaphambilini. Lungelele, nasibuka ku-SHIMS 2 lebesinaye nga-2016. So nyalo-ke sitawulindza ukuthi kube nale framework lentsha, njengoba lena seyivele seyi-expire. Ngubani ngabe singayigadza nini? Senicalile mhlambe ningu-NERCHA netinhlangano enibambisene nato kwenta ama-consultations? Singagadza nini ukuthi ku-release lena ya-2024 to 2028? Lungelele, njengoba bengichazile nje ukuthi kwathi nakuphela lena lenzala sacala vele sasebenta. Ngicabanga ukuthi sesingasemaphethelweni alena lensha. Kungekudze itawetfulwa esiveni, ithulwe ngibo-ke labakhulu uhulumende, ngoba lena, lungelele, kutaba i-document yelive, akusiyo i-document yaNERCHA, i-document letawuniketa indlela eveni lonke. Sekuya ngasemaphethelweni ngoba tigaba letiningi vele setentekile, lungelele. Nangicabanga nje nyalo seyisesigabeni lapho khona seyicolwa khona ukuthi sale ilungela vele ukuthi yethulwe ngalokusemthethweni eveni. Okay, no, ngiyavakala. Sibonga kakhulu, Ngubane, kusiniketa nje leso sithombe ngekuthi simephi silive etindzabeni te-HIV and AIDS. Inhlangano yeNERCHA-ke ibambisene nahulumende, litiko letemphilo netinhlangano letitsintsekako kito tindzaba te-HIV and AIDS, lo liyasebenta ngalokukhulu kutimisela kuzama kunciphisa wona ema-new infections kanye nje nekwandzisa lwati ngayo i-HIV and AIDS lapha eveni. Asikafiki nje ngekungasebenzi kulabo 95 labatsatfu, kepha-ke kube kutimisela kwato tonke letinhlangano lesengitibalile. Sitawubahlola emakethe, nasibuya sitawuphetsa hlelo. Kude lesinye isikhathi ngaphandle kwalesi. Aba-researche, bafunze. Being risky, it means ukuthi nalokuwa kwayo kulula. Nathi kufuna sente kukhicita lokusembili. Kunjalo, masonto amahle kunathi lesa. Sabatandi ukuthi njengaloku sivile sive sitikhulumele. Ya, kusele imizuzu lemine kucisha insimbi yesiphohlongo. Sicaza nje ukukhulumisana naye Sibusiso Ngubane wenhlangano yeNERCHA. Sithe kadona nje tindzaba te-HIV and AIDS, njengoba khumbula ukuthi mhlawumbe solo u-commemorate i-Global Health Week this week. So nje sibuka kakhulu vele tindzaba tetemphilo, ngokuthi vele indzaba ye-HIV and AIDS sifisa isindzaba yelive leSwatini kuphela, kepha indzaba nje yemhlaba wonke, ngalokuthi it is still an emergency 40 years later, njengoba chazile Ngubane ukuthi vele solo ingiyo emergency, ngalokuthi solo ama-new infections solo akhona and the need yekukwandzisa lwati ngaso lesifo solo bayihambisa embili bangu-NERCHA. Yindzaba lenkhulukati lena. Kubalekile vele ukuthi i-information siyandzise, bantfu bati ngebungoti be-HIV kanye nebumcoka bekunatsa emaphilisi, ama-ARVs kanye ne-PrEP nje. Tiningi tintfo vele longatenta kutivikela kiso lesifo. Kanti-ke live lakaNgwane nje, lungelele, sathinza bona bomcokwa bekuthi kunathwa amaphilisi. Liyafuna loyo ukuthi lishayelwe tandla ngemsebenzi leliyentile ekuthenini the availability of yona nje amaphilisi, particularly ako ayo i-HIV and AIDS, abe ngula khona, so much so we even achieved lo 95 95 95, which has been such a great milestone, particularly if you compare. Other countries in the world, not just in Africa. Kutsi live lakaNgwane has been amongst the first countries, in fact, the top 1% of countries that has managed to be able to reach that milestone. And I think it's very important because you will remember, kutsi, even last year, with double celebration during his Martin Luther King's birthday. This is some of the things that he mentioned during his speech, with pride, ekutheni live lakaNgwane seliti achieve it. And I think it's important vele ngoba uyabona lo ukuthi just even economically, letimali that is being spent, to make sure ukuthi tikhona letinsita tayo HIV and AIDS, even just the loss of lives lesatibona nayisafika, nothing is more important than impilo. Kushiwa ke bantfu emhlabeni ngenxa yekugula akusiyo info lenhle nani. Ngiyabona nje lo ukuthi sekusele yena 9 days ukuthi siye khona emsebentini lomkhulu welive, His Majesty the King's 56th birthday. Sikhumbula ukuthi in the previous birthday he highlighted indzaba yokuthi we have achieved quite a lot ekulweni i-HIV. Uyabona lo ukuthi he is also passionate ekutheni siyi-eradicate. Sikunxusa nje emaSwati ukuthi asichubeke vele sihambe kuleto tinyathelo sentikhulumile naye Sibusiso. Ngubani, yeah. Still on the King's birthday nje, Sifiso, I think the Minister of Home Affairs, Princess Lindiwe, told emankayane buka ukuthi imalungiselelo sekahambe kanganani, and it was reported ukuthi sekusebentekile 80% preparedness seyihamba embili, kusho khona ukuthi vele livele selilungele ukuthi kuhostwe lo msebenzi omkhulu nakangaka. So yes, we cannot wait for the King's 56th birthday. Nice. Yeah, all right, see you tomorrow. Sethemba sindaba nelanga lelihle, ensale kahle.